Siyabonga Alpha and Omega. Siyabonga Dwala Jesu. Emana babekuthula. Uyiphathe njalo lwakho. Ngegama likaJesu. Emandla babenkosi. Kungoba khona Ngegama likaJesu siyabeka. Uyafakaza babendlini lakho. Nawuvusa Nkosi yami Lazaro. Wawuvela ukuthi ufuna ukukhombisa abantu ukuthi wena wefa nguwe lofanele wethuka nawuweta abantwana bakwa-Israyeli elwandle lolubovu Nkulunkulu kwakungozumo lwakho Nkulunkulu wethu. Siyabonga babe nakulemini ukuthi utawukhuluma babe nakulenzawo ngeliphimbo lenteli yakho yakho babe ukhulumele inhliziyo yethu babe Jesu. Siyalithandazela babe lesitawukwethu nanamhla ufihle babe emanqebeni yakho akuphume konke kosi lewuphathise kona ongakugibaza angakungeni bona babe akhulume konke kunye bantwana bakho basile. Siyabonga Nkulunkulu ngokuthi inkazimulo nkosinye yakho siyakuthumisa Nkulunkulu wethu ongcwele makanjalo ekuseni babe in Jesus mighty name. Angivusele bazalwane namhle egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi siyaphila. Sibonga ukuthi futhi usivikele. Olohamba ngesiqedile. Uzosayidwa uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usivikele kwaba nathi thina lonke liviki sibuya namhla siphilile. Cela sencwadini yemahubo sihloko sika 87 sicela verse 1 siya 4, verse 1 siya 4. Singamfundza na-5 ngemabongo. Do not fret because of evildoers, nor be envious of the workers of iniquity. For they shall soon be cut down like the grass, and wither as the green herb. Trust in the Lord and do good. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land. Dwell in the land and feed on his faithfulness. And feed on his faithfulness. Yes. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. Hallelujah. Abancane siyabonga Nkosi livi lakho liphilile. Lingemandla, lingukudla. Likuphila ngaphakathi, linguwe. uNkulunkulu engcwele khuluma ngalo kithi namhlanje egameni likaJesu Kristu. Amen. Asifunze ke futhi incwadi ya Isaiah 46. Sifunza khona verse 4. Sifunza khona verse 4. Nomjabelo futhi ubheke Swati ke lapho. Funza la la. Even to your old age, I am he, and even to gray hairs. Isaiah 46. 4. 46 verse 4. Even to your old age, I am he, and even to gray hairs, I will carry you. I have made. And 46, 36, ema The 46. Right, 36. 36. Then the Rabshakeh said to them, Say now to Hezekiah. Say now to Hezekiah. Thus says the great king. Thus says the great king. The king of Assyria. The king of Assyria. What confidence is this? What confidence is this? In which you trust. In which you trust. Abheke swada futhi. Antelekele kanya. Abheke swada futhi. Umthandazo sakho mzala. Wathi kubo uRabisheki, ake nisho kuHezekiya nithi, Isho kanje inkosi enkulu. Isho kanje inkosi enkulu. Inkosi yaseSiriya. Inkosi yaseSiriya. Ithi. Ithi. Yithemba lini leli? Yithemba lini leli? Olethembayo na? Olethembayo na? Ufuna khuluma namhla ngakwethemba trust. Trusting. Yini kwethemba? Yini kwethemba? Uma sithi nje uyethemba suke wentela, suke wendaba. Hezaphi? Suke wendaba. Uma uthi yethemba. Hands up. Yini kwethemba? Bayifaka ukuthi Ngicabanga ukuthi kuncika. Uzoyifaka ukuthi unika igama lokwethemba wencika unika igama lokwethemba wencika yes yini omisana ithi kwethemba yini kwethemba oh ngiyakukhombela ke mina wavele nomkwalo omhle nje yes kokolulana. Nangisemthandazweni wami. Nangubeka umthandazo ngicela noma yini. Ngihlala ngisethembeni ukuthi ngitakukumbatha. Yini ke lethemba? Ngethemba ukuthi utangentela leli bengicela. Okay. All right. Lo bhala amagama la ngabazalwane uDavide. Indodana kaJese. Lebekathe kwekugcina kunina wabo bafana labangu 180. 180. Siyakwati ku utholakala kwaDavide kwaba ne confusion kancane la emndenini unina kaDavide umathola Davide abesamqoshile Jese la ekhaya ngoba abengasiye umIsrael kanti uNkulunkulu uthi ke bangathathi abantu betive ngani Jese futhi yena ungulomunye walabeteke baqala lapha esangweni ikhaya walomunye ama councillors bebahola la e, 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 kwa Israel eBethlehem Judah so umataba Davide udalwa Jese songenise lomunye lebekasebenza somenta umkakhe la ekhaya hlanhla leyo lesisebenzi lesi sasimesaba uNkulunkulu ngoba sasemjuda sasimesaba uNkulunkulu sasithi ngesikhathi utawungena sona le ekamereni naJese sihambe selokubake waJese wawaDavide sifike simtshele sishintshe impahla taso Ndinike lo lo maka Davide kumbe nema perfume angathi kumbe nema perfume ngoba angeke ngifike khona angeke ngifike khona andicoce kube muntu ngoba selingene ekamerweni kumnyama awuboni ukuthi ngubani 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 kwenta kanjalo naDavide waphuma intombazana wangena make waJese wakhonsifa Davide adalwa nguJese uma saphele Davide la ekhaya wathatha Davide njengemntwana loliveza ndlebe illegitimate child nekuphathwa kwakhe kwangabe kuphathwa kwemntwana loteleke kahle la ekhaya waphathwa njengemntwana longashiye lophiniwe la ekhaya and kwangafihleki nala ekhaya bazalwane kwangafihleki nala ekhaya ngubani egcine ekhaya ngubani egcine ekhaya oh ngiyaphakamisa siyabonga oh kanti labekugcina labafana nabo namzana bomenzi bayathandwa lekhaya and futhi ke. Bayathanda kuhlala kumake noma kubabe nabegcina. Yevakala bazalwane. But Davide akazange abe nayo leyo nhlanhla yekuthi athande noma awegcina. Kuyevakala bazalwane. Kwathi ebuncaneni bakhe Davide wakhishela athiwa kwathiwa ngambolusha tivu. Amncane iBhayibheli lithi omaya Jeze bamchaza iBhayibheli lithi abekuncane kubovana. Kuyevakala bazalwane. Kuncane kubovana but kwase kusemadlelweni kwelusha. Lemadlelweni angimathi angimathi unina wakhe angimathi nina wakhe. Angimathi unina wakhe but ngiyacabanga lekunina abekathi mamnyelisa David athi noma kunje mfana mhlahle kanye nawe kodwa uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu ukanye nathi. uNkulunkulu umvikeli wethu. uNkulunkulu umelusi wethu. Kuyevakala bazalwane. Le kulahlweni le ekushiyeni ukuphileni nguyise ungathi abenaka beka kusho unina wakhe akistila lomfana akistila lomfana lo mfana wasekweluseni asangasekho unekweluseni ungathi ababhaloko lokuthi kunaNkulunkulu lokhona kunaNkulunkulu longumelusi kunaNkulunkulu longumvikeli noma ngilethela kuthiwa ngitawudliwa tilwane ngimnyale but ngethembe uNkulunkulu utangivikela kuletilwane kuyevakala bazalwane wethemba uNkulunkulu wethemba uNkulunkulu uyahamba ke amncane umbona ngani ethemba uNkulunkulu mfana ekweluseni Umfunda incwadi ye namahubo 121. Ufunda khona verse yokuqala asifunde. Ngoba namhlanje siwafunza lamavesi. Asifunde. I will lift up my eyes to the hills. David lana ukhuluma ukuthi I will lift up my eyes to the hills. From whence comes my help? From whence cometh my help? My help comes from the Lord. My help cometh from the Lord. Who made heaven and earth. Who makes heaven and earth. Kwa-Israyeli bazalwane uma kufundisa umfana kwelusa mzala abengakhishwa nje edwana hamba yokwelusa abephuma nemuntu omdala ngabe nguyise ngabe ngumnakabo lomdala ayomfundisa kwelusha njani ayombuka ukuthi uvikelekile yini le kwelusheni emadlelweni bathi ke labantu abadala abantu labadala abadala abadala ke boyise nemabhudla abadala bebehlala entsabeni ephakeme noma egcumeni eliphakeme babuke labafana belusile balapho badlele phansi belusile abafana bababuke ukuthi belusa njani amathuba kude yini lokwahlaselako lokuyingoti and nabafana batsheliwe kuthiwa uma ngabe kunengoti eniyibonako uyawumemeta ngoba ngilapha entsabeni ngilapha egumeni ngiyawukuva ngilapha egumeni ngehle ngiyawusinzisa ngiyawukuhlenga kule ngoti lekwehlelako ngevakala bazalwane nayemagama bonke baselusha labafana banaboyise lapha entsabeni banabobhuti wabo labadzala lapha egumeni abe bati kahle nje ukuthi uma kunengoti evelako ukhona bhuti ukhona babe ulapha entsabeni ngitambita babe but to David it was a different story kwakude bekakhona entsabeni lokusho ukuthi kwakude bengambita Davide uma kunengoti emvelelako ngoba bekangekho umfowabo angekho neyise Kuyakuvakalani bazalwane? Kuyakuvakalani bazalwane? So umfana uyatibuta uthi kodwa ngaphakamisela imali etintsabeni ngubani otawuvela lapha njengoba kude bhuti wami lapha akekho nababe lapha longaliva kahle phimbo lami angikhala abuya ngilamulele la sothi ke lusito lami ngiyalususa entabeni ngoba kude lokhona entabeni ngilubeka kusimakade lokwentile lizulu emhlaba kunento lengeke ngiyente lengeke ngiyente angeke ngibinze uma ngehlelwa simo but mangehlelwa simo angeke ngiqale. Entsabeni, but ngawuphakamisela amehlo ami kuSimakadze. Utawungisita Simakadze noma ngamboni ngemehlo enyama, ngiyethemba utawungifa. Kuyevakala bazalwane, kuyevakala bazalwane. Simva ke uma ahlangane nebhubesi asiva amemeta, kodwa siva athi ngibulele ibhubesi. Siva ahlangane nebhele asimuva sebenababa babulala, but lekwatiko kwamemeta Simakadze, ngoba uthi lusito lami luvela kuSimakadze lo umdalo welizulu nemhlaba. Uhlangana bese uhlangana bhele uyalibulala ngaSimakadze. Lapha ke soya soyeluleka lapha khona angimathi ululeka umuntu wekuqala nje lojabhile lojabhile ubone abantu abangakholwa baphumelela, ubone abantu abangakholwa. Asifunze mhlambe kuyenteka kakhulu abangakholwa baqhume phela. Hayi bayadlama into akusita, ufuna ube fast, ufuna ube fast, ufuna ube fast, ufuna ube fast. Mahubo 73, Mahubo 73. Asimfundzeni basilwane, asimfundzeni, ngoba kuyenteka abantu abangakholwa baphumelele, ushale nje wena ukhona ungaphumeleli. Ngawuva Davida, phose ngashelela, phose ngawa, phose ngalimala. Qhubeka. Truly God is good to Israel. Yes, truly God is good to Israel. To such up as pure in heart. Yes. But as for me, as for me, my feet had almost stumbled. My feet were almost stumbled. Yes, go back. My step had nearly slipped. My step were nearly slipped. For I was envious of the boastful. Ngoba ngaba nenzondo kubantu abaphumelelako, labaqhenyako. When I saw the prosperity of the wicked. Kuyenteka la bangakholwa baphumelele, wena lokholwako kwene njani kodwa? Asikhulume kwene njani kodwa? Yebo, kube. For there are no pains in their death. Kude buhlungu ekufeni kwabo. But their strength is firm. Their strength is labakholwa. Their strength nabagama Davide when they were prospering, when their fame was strong, I was weak. I was not prospering. Yes. They are not in trouble as other men. Abangeni enkinga njengoba bonke abantu. Nor are they plagued like other men. Abahlala sifo njengalabanye abantu. Therefore pride serves as their necklace. Wathi kapha nje kuphela. Violence cover them like a garment. Yes. Their eyes bulge with abundance. Yes. They have more than heart could wish. They have more than heart. Angiyayibabona abantu abakhona banjalo nini? Ngiyayibabona. They have more than what heart will wish. Asiqhubeke. They scoff and speak wickedly. Yes. Concerning oppression. Yes. They speak loftily. Yes. They set their mouth against the heavens. Yes. And their tongue walks through the air. Therefore his people return here, and waters of a full cup are drained by them. Yes. And they say, how does God know? How does God know? And is there knowledge in the Most High? Ooh. Behold, these are the ungodly. Yep. Who Behold, these are kodwa bayaphumelela. Uthi ke David ke ungakhathatheki ngalaphumelelako, ngalomuntu lophumelelako. UngaDavid weluleka umuntu lothite ngitinikela kuNkulunkulu. Uma ngitinikela kuNkulunkulu kusho ukuthi I will have everything I want. I will have everything I want. I will prosper in whatever way. Izinto zongihambela kahle. Uma sebemukele Jesu akholwa uNkulunkulu kwangabi njengoba acabanga. Kwangenteki njengoba afisa, wakhandza ungulokunye. Uthe David. Ungakhathazeki ngalababi laphumelelako ngoba lababi laphumelelako ungakafundi ungathi uNkulunkulu uyakwenyanya, uNkulunkulu uyazonda, uNkulunkulu akananga labangcwele. Kevakala bazalwane. Kanti uNkulunkulu uyanaka. Uye Davide ungakhathazeki ngabo ngoba kuyenteka laba baphumelele. Haleluya. Ah, ah, ah. Ungathi weluleka uhlolo lomuntu uDavide uthi lalela ungakhathatheki umbona baphuma baqhuma babona banza babona bangahlala bona behlena sifo ubabona ngathi bona banako konke nje bafisako bavele bapresse nje kuqhamuka uthi ungakhathatheki uyedlula uthi ke Trust in the Lord. Trust God. Ngiyovakala bazalwane. Wena themba uNkulunkulu lomemukele. Akunendzaba lalababi ungathi bayawina namuhla. Akunendzaba ungathi namhla bahambela kahle. Wena kunento lomele uyidlale, kune kunenzima lomele uyidlale. Kumele uthembe Simakade. Ungathi uthi ngimbonile Simakade kwethembekile. Okay. Simbona lo Davide uphambi kwempi phambi kaSawula kaSawula kumele awuya naGoliath. Uyamtshela Sawula, yebo eDavid lo mfana lokube ingwazi kwasebuncaneni bakhe. Bevele nje wetimbi lo Goliath angeke ukhone kulwa naye. Uthi David asekutshele koSawula ngangeluse timvu wefika libhele labamba imvu ngalibamba ngalibulala wefika ingwenyama ibhubesi naye abamba imvu ngayibamba ngayibulala uthi lo Simakade lobe nami ehlane lo Simakade lomvikele engwenyameni lo Simakade lomvikele ebheleni utamvikela kulo Mfilisti lo utofana lomunye wato uyendlula Davide uma saya empini asagijimela empini aphethe amatshe asihlanu uthi wena udakile ngesikhali nangencula nangenkemba kodwa mina ngidakuwe ngelipito aSimakadze ngamagama Davide uya kuGoliath akatethembi yena wethembe Simakadze wethembe uNkulunkulu kuyevakala bazalwane ngamagama uya la kuye kwembethe uNkulunkulu uya la kuye ubeke uNkulunkulu phambi kwakhe ngoba kwethemba kusho ukuthi lona ngimbekela phambi kwami yena mina ngila ngemuva kwakhe Kuyevakala bazalwane. Uyambona uNkulunkulu Davide uyayibulala sigwaga siyafa siqhwaga. Uthi Davide ngulo uNkulunkulu. Uyeluleka le ncwadi uthi themba Simakade. Ngathi mina namhlebeni. Nakusiphi isimo lohlangana naso? Nakusiphi isimo? Methembe Simakade. Angibuye kancane. Angabi semlonyeni lokuthi mina ngiyakholwa. Ngoba kwethemba akuveli kakhulu uma bethamba kahle befaka ukuthi kwethemba ubona ngalesikhathi kunebulukhuni Asengikhuluma kancane. Ngakhuluma ngani ngoba laphambi kwami. Nyalo nethembe nama mask. Angithi. Lo hlezi la ndlini la la ndlini yami. Wethembele mask. Ngaphuma ekhaya kukhulekile ngoba ngiyakholwa imask imvikele akatholi igciwane. Ngethembe yini? Bathembe imask nyalo bafo ukuthi senthaza abanyalo base abayisebenzisi nyalo. Nyalo nje sihleli phansi nonke ngethembe ini? Imask. Athe David. Yethemba Simakadze. Uyakiva sona. Uma sikhona kwethemba emamask lahlwe umuntu. Wow, ufaka emshinini. Kanganani uNkulunkulu? Kanganani uNkulunkulu? Davida uthi wangihlenga ebhubesini kanganani lo mFilisti ngamagama ngitomethemba kakhulu uNkulunkulu ngoba ngimbonile. Haleluya. Haleluya. Uthi Davida themba uNkulunkulu. Yini kwethemba? Yini kwethemba? Ase ngikhulume ngalako kwa ngicazele nginato namhla. Kwethemba kusho ukuthi I'm taking a refuge. I'm taking a refuge. Yini refuge? Indzawo lephephile la khona ngithi khona ngeke ngehlelwe ingoti noma ikhona ingoti. Phinda mfundisi. Yini i-refuge? Yindzawo lengithi mangene kuyo ngibe nesiqiniseko ukuthi ngeke ngehlelwe ingoti noma ikhona ingoti. Naye nje 15 vele mfundisi. Ikhona ingoti but inqaba ithi lesengena nqabeni angeke sangithola. Themba Simakadze. Themba Simakadze. Asifunde bazalwane incwadi ya Ruth isahluko sesibili. Isahluko sika 12 verse ka 12. Sifunde. Ruth isahluko sesibili verse ka 12. The Lord repay your work. The Lord repay your work. And a full reward be given you by the Lord God. And a full reward be given to you for God. By the Lord God of Israel. By the Lord God of Israel. Under whose wings you have come for refuge. Under his wings we have come for refuge. La kukhulunywa ngaRuth bazalwane. Ushiye bonkulunkulu Moloch bebakholwa kaMowabi. Wabashiya wathi uNkulunkulu wakho wena Naomi utoba uNkulunkulu wabantu kodwa. Uthi ke masakhuluma la Boaz uthi uNkulunkulu loqashe phansi kwetimpiko takhe utakuvusa wena ngamagama lo nkulunkulu ongene kuye wethembele kuye uyavusana ebazalwane uyavusana uNkulunkulu uyavusana uNkulunkulu angikhuluma kumele balele akavusani kuleli kuphela but nangale kwethuna uNkulunkulu uyavusana kuyevakala bazalwane lehle into ngeke utibambe utifise emhlabathini lehle kubalekela ungakukhanzi but qiniseka Wethembela kuye uyavusana uNkulunkulu. Haleluya. Angikhulume emhlabeni. Manje mina angeke sibambe konke sifisaka emhlabathini. Noma ngakunika indisto first sibili isithathu ngeke ubambe konke. Ngeke ubambe konke. Ngeke ubambe konke. Uyofa unaloba ngiyakufuna naloba ngiyakufuna. But nathi mina methembe noma usakasabambile utho. Ungathi kenyamalala kuwe methembe ngoba uma kavusa kule kunesiqiniseko kunemvuso ngale. But wayekela kumethemba ngenteka ungavuswa kuleli ungavuswa letawo ngenteka uvuswe kuleli ungavuswa letawo kuyevakala bazalwane kuyevakala bazalwane methembe uNkulunkulu trust mean leaning on to lean on Isaiah 56 Psalm 56 verse 3 lisho kuncika kwenye nangabe dladla nje lokwamile lapha uyame nakho uqinisekile noma ngamfuqa ngeke awe futhi uyalethemba leligodo ukuthi la ncikela kulo angeke lifane nenthambo umtiye nawathi umtiye lokoti ngithuma ngawo. Kube ngumtiya nje lo ngakancikuwe kanje babedlala. But uyalethemba lolugodo ukuthi lo mncikekilo lutangisekela lutangimisa. Trust is to lean on. Ncika uNkulunkulu. Eish, wencike kubani? Eish, wencike kubani? Kulesikhathi se-COVID-19, kulesikhathi sekutamatama komhlaba, kulesikhathi sekuyatshela komhlaba, wencike kubani? Wethembe bani? Wethembe bani? Labanye bethembe imali, Nkosi yami, imali ayisiyo khambi. Ngeke kuside imali. Kunemave anemali enkulu. Bafa kakhulu bona imali ayibasiki namuhla. Ngiyafakala bazalwane. Ayibasiki. Kunebafe anekhate news, ikhate news namuhla atiwasiti kule COVID-19. Babhadala kuningi kito, bafaka imali enkulu ukuthi kodwa kule COVID-19 atibasite ikhate news tikhona tona. Atibasiti. Atibasiti. Bane masotsha amaningi esikhundleni ayafa lamasotsha. Abasitakali. Wethembe bani? Wethembe bani? Wethembe bani? Asho iBhayibheli. Whenever I am afraid, Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you, God. Ngalesikhathi ngesaba ngitawuthembela kuwe nkulunkulu. Wethembe bani? Wethembe bani? Wethembe bani? Wethembe medical aid. Hayikhona uthembele kulowo. Uthembele kulowo. Uthembe imali. Uthembele kulowo. Bashiye nje imali beyikhona abanye bakhona kude lapha labanye bashiyile ukuthi imali beyikhona. Wethembe bani? Ngalesikhathi ngesaba ngitakwethemba wena Nkosi. Ngitakwethemba ngoba khona lokusabisayo. Khona lokusabisayo. Angeke siqale banga bazali. Khona lokusabisayo. Lokhu nje kuyesabisa. Uma sibabade ngoti khuphetele kude. Nawe uva ha hey hey ngentela mina munye wa lalela themba simakathe. Themba simakathe. Themba simakathe. Futhi ungesabi. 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 To lean on. To lean on. Kwethemba kusho ukuthi to roll on. To roll on. To roll on. Psalms 22 verse 8. Oh Jesus, phela isikhathi sami. Psalms 22. He trusted in the Lord. He trusted in la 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 khulunywa ngaJesu. No beka esangabethela. But khulunywa ngaye la eseScalvary. Asa aleke emthini. Sekukhuluma lamasotsha lapha phansi. We wethembe uNkulunkulu. Yes, akamkhululeke. Yes. Let him rescue him. Akamkhululeke. Ebazalwane, abiyakufundisa kancane. Jesu uyesiphambanweni uyokufa ngithi. Ethembe uNkulunkulu angithi. But uNkulunkulu uyabinza nje, uyamvumela uyafa. Uyavumela uyafa. Lokho kusho ukuthi umethemba ngokunethindo elitawukuba libe khona. Ndingahambi kamalungu. Aseqhubeka qhubeka qhubeke mina. Kunetimba ke masuku. Letita ke stofa steel. Ngiyangiva yini? Kunetimbi lesinye tato ngiyakufa kanjani? Idini. Angeke ngeke ngiyethemba sekuphume kukonke. But noma ngilwa I will continue trusting in the Lord. Ngeke ngishifte, ngeke ngiyekele. Ngethemba kulenyembe tiyaphuma, ngethemba kubuhlungu, but ngeke ngiyekele kumethemba lo wafe Calvary. Ngeke ngiyekele kumethemba. Ekinike ndifuna kuba nathi but ifiki kimi but angeke ngiyekele kumethemba lo wafe Calvary. Ngiyevakala bazalwane. Ngeke ngiyekele kumethemba. Ngamethemba njalo. Azomhlabelela. Ngizomethemba njalo. Ubuyaya zindlela usopivo yena andise ezulwini ezulwini ngona mina ngimbonge phakade Jesu umthwalo kwethemba kusho to stay upon to stay upon ngilati kwabo ncwadi kaJobe isahluko sika-35 verse ka-14 Job 35 verse lika 14. Although you say you do not see him, Noma uthi awumboni yet justice is before him, bulungiswa buphambi kwakhe. and you must wait for him. Wena hlala kuye. Trust means you will stay upon. Ngitawuhlala noma ngathi angikubone ngikulindzele. But yabona njani mina? Ngawuhlala. Ngawuhlala. Asobe ke. Psalms 37 make Dlamini. Sala ngi-wrap up sithandaze. Let's get trust in the Lord. Bese kuthi do good. Do what? Do good. Yenta lokuhle. Kunebantu uma ngabe behambi kahle bayamvuba naNkulunkulu. Badvube nekwenta lokuhle. Badvube nekumkhonta. Bathi oh kanti abengicabanga ukuthi uyangithanda. Nginikele nganikela sakhiwo bantu bahlata imoto bahlata imoto mina ngisokana ngihamba ngetinyawo ah no ngeke lo nkulunkulu sika ah ngeke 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 kodwa ngisobe sobe ngihamba ngetinyawo kodwa ngiyanikela kodwa njalo ngiyanikela nami ngiyanikela ngiyayekela ke lokunikela niyamiva ngiyayeke lithi methembe ungamethembi kwendlule wente lokuhle Ngamagama ungakuyekeli ngikushona kwaseGalatia Paul ungakuyekeli kwenta lokuhle usetshele inkosi samethemba ngento lokuhle stay in the Lord do good ah, mina nje vele ah, ah, awuhambeli kahle angiyayekela nokuhlala nje labasha angeke ngishaya yewena yewena qhubeka wente lokuhle methembe uqhubeke ungayekeli ukwenta lokuhle futhi manje do good dwell in the land behlala eveni asekubhekisa kancane bangaki bantu labasilimatele labalimele ekukholweni namuhla Ngishito ekuqaleni ngathi kunebantu bangene bangene ekholweni nje bangene ekholweni. Babheke ukuthi tonke into tawuhamba kahle abefa kuthi. Anje lo ngena ekholweni no no press button 1 na 2 na 3 na 4 ukuvume. Athi upressa button 1 ungavumi. Athi ngiyashiya yeyekela ke. Ngiyayiyekela into abayisebenzi. Kuhle kwasibali wami. Bentishele UFA. Evele ebantwini impeleni. Thatha imoto yakhe yisha. Uyahamba umkakhe uyokhonta esontweni. Uyekela kukhonta esontweni. Uyahamba inyanga somhlolo. Uyabukela ibhola. Bafike bayebe ibhola imoto. Intsha new. Abuye athi la coach uNkulunkulu akekho angiphindi ngimkhonela uNkulunkulu wakho nyamala kusukela namuhla kuwe bekakhona angithanda ngayike biwa imoto yami from that day wayekela khona wayekela khona kanti wayekela umkhonto kaNkulunkulu wayekela kunesimo esivelile nje wakhwesha encwadini yaRuth chapter 1. Sithola indoda lapho nemkayo. Naomi nayimalele angithi iBhayibheli lithi kufika simo eBethlehem Juda endaweni yesimo ngoba nje bazalwane lokukholwa usendaweni yesimo. You are in the place of bread. Endaweni yesinkwa kwentiya kwefika indlala. Bhayibheli lithi basi boRuth nemngabona boRuth nemnyeni wakhe. Abona womnyeni wakhe a a. Asehlele kaMowabi kunekudla kaMowabi. Kufike simo. Hey, kwingoti. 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 Mayefika khona Bhayibheli lithi wafa Abimeleki afi makhothana akhe lamabili wasala yodwa. Lithi ke lapha ke trust the Lord, do good and dwell in the land. Namuhla methembe uNkulunkulu wentele kuhle uqhubeke uhlale kuye. Hlale kuye, ngasuki kuye. Noma kufika siphi isitomo. Noma kufika kuphi kulingwa. Noma kufika kuphi kweswela. Hlala kuNkulunkulu. Remain in God. Ungesuki uthi hayi aseke kufa lapha eveni ngathi aphila ngconywana bona. Abantu abadada benesisu. Binegciwane. Ngakutshela. Ngakutshela. Dwell in the Lord. Hlala enkosini. Hlala enkosini. Ungesuki. Ngisuke. Kweleti kuphushako kuthi angisuke inganaphumele bayadla bayisutha lapha ngilambile mina ngayi kahle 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 bamba bambe bambe methembe wente lokuhle uhlale kuye remain in him hlala kuye hlala kuye asiqhubeke manje mina. And feed on his faithfulness. And feed on his ngamagama lokumele kukhona nje bese limini lakho sisi wethembekile umsindisi wami wethembekile amala ilanga siswa kuye ngisiswa kuye thembekile akube nje wethembekile noma ngingaveli namuhla noma ulikhulu namuhla but uNkulunkulu wami wethembekile bese uyabuka uthi Sara wahlala lici wahlala lici na Sara but kwagcina agodlile wahlala lici na Hana but kwagcina agodlile wethembekile uNkulunkulu akashiyana kayekelani ungesuki ngoba kunesimo bethembe loNkulunkulu bethembe loNkulunkulu bethembe ngathi ukhohliwe lamalanga akakhohlwa uNkulunkulu ngawe angikhulume nami akakhohlwa ngawe akakhohlwa ngawe akakhohlwa ngawe uyacabanga nawe into engiduduzayo Jesu. Into engiduduzayo cabanga nami. Uyakuthanda lo Nkulunkulu lomkholwako. Uyakuthanda lo Nkulunkulu wethembele kuye. Angeke akujabhishe. Thembela kuye, hlale kuye, wenze lokuhle, ungashiyi indzawo yakho. Ungasuki kuye. Qhubeka Dlamini, qhubeka. Delight yourself in the Lord, Tithokozise ngaye. and he shall give you the desires of Tithokozise ngaye. Ey, ngazathi kube into omusha Nkosi yami. Tithokozise ngaye. Sele thokozise ngaye. Jabula ngaye. Eh. Awu Jesu. Awu Jesu. Akajabulisa kakhulu bazalwane. Eh mawunento omnanzi kuba kiyo kodwa uNkulunkulu ebusheni. Eh yakhumbula ngisasemusha. Chathi ngeke ngifethe amaqembu la ngi-3. Khumbula 1986 ngenta form 1. Ngijole leqembu lekuphuma kushumayela abantu. Lekahlathi. Phuma nje kushumayela abantu. Qhubeka ngasiletha sekofeni. Buka nothaka. Shumayela khona. Ehla uNkulunkulu. Kanti emakhata wala ngento aziyawati ngemakhata sekofeni. Ngisele ngiyawatha njani? Afana samojana. But ebusheni dijabulise nga mkhonde as if nothing else engayikho engayikhona. Dijabulise ngasibaka yena mala kuye kwala kuye. And he will give you the desires of your heart. Themba uNkulunkulu. Methembe. Noma kafika lokuhle makufeli, methembe uNkulunkulu. Methembe uNkulunkulu. Asimele inyawo. Wethembekile. Umsindisi wami. Amala phila naye sithi siswa nguye nakekela thembekile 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 sindisi wami siphila ngaye sisizwa nguye thembekile uthembekile Jesu kulesikhathi se-COVID-19 asimethembe uNkulunkulu more than onke lama precautions labasitshela wona empeleni asimethembe uNkulunkulu asimethembe uNkulunkulu noma ngihlaselwa angimethembe uNkulunkulu uyaluleka lokubhala ye themba uNkulunkulu ngayo yonke inhlitiyo yakho methembe sibe sonke methembe ngabe kuhamba kahle ngakuyabheda methembe uNkulunkulu akabe themba lakho beka imali eceleni beka imfundo eceleni buka yena make dlamini uthandaza make eh anakekela thembekile Wethembekile umsindisi wami wethembekile amalanga onke siphila ngaye sisizwa nguye yasinakekela wethembekile. Haleluya. Haleluya. Siyabonga Nkosi emini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba othandekayo. Sibonga kuhlala phansi simakaze ezulu. Baba wethu longcwele silive livi lakho ngalendlela Baba othandekayo. Siyabonga Nkosi wena uthemba lethu Baba othandekayo. Themba lethu kuhamba kahle. Themba lethu kubhetha. Baba wethu ongcwele siyabonga ithamba emini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Themba lethu ekufeni nasekuvukeni. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kisanarakashuka mahaseya. Rekenosuka mahanelekezaya. Ilimandele bakasuka. Eh. Themba yeNkulunkulu, themba yeNkulunkulu. Themba baba wethu lengcwele. Themba in our night, oh God. In the mighty name of Jesus. Themba Nkosi in our night, oh my Father. Baba wethu longcwele ungathi umhlaba wonke usebumnyameni. But our light, oh God, mahasuka. Ilimandela bazuka. YeNkulunkulu wethu siyabonga. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ulithemba singakabambi lutho. YeNkulunkulu ulithemba sibusisekile egameni lika Jesu. Egameni lika Jesu siyabonga. Siyabonga eNkulunkulu wethu longcwele. Themba lapho imikhumbi yalabanye ifile. Ulithemba eNkulunkulu lephilako. uNkulunkulu wenkatimlo yonke in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We bless your holy name Nkosi emini. Kuva livi lakho Nkosi limnanzi kangaka. Uqinisa lithemba lethu uNkulunkulu wethu lophilako. Wena uyethenjwa Nkosi kule ndlela. Baba wethu lwencwele ubekwa imbili. Sine sibe ngasemuva sibuke Nkosi kuthi wena unyathela kuphi bese siyanyathela. Baba wethu lwencwele siyakuthanda emini. Baba wethu lwencwele bless your word. Lese silivile baba wethu lwencwele liyasenda babe khona tinto letivukako babe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu lwencwele sichitha umoya wokufocusa babe focus on COVID-19 oh my God bese siyekela kufocus on you oh God. Baba wethu lwencwele siyabonga Nkosi siside vule emehlo ethu emini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga. Siyabonga bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu xa sinikele. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba themba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba Jesu. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba Jesu. Themba laphakathe. Themba Jesu. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba Jesu. Themba Ulithemba Jesu. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Ulithemba Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Themba laphakathe. Siyabonga baba wethu emini egameni likaJesu kuhlanganyela nawe Baba. Hallelujah. Kuva livi lakho Hallelujah. egameni likaJesu sesilivile babe sawunamathela kuwe Hallelujah. Davida uthi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Sizo lwami luvelaphi na? Sizo luvela kuJehova. Lowenzile izulu nomhlaba. Longavumi ukuthi unyawo lwethu lushelele. Baba wethu ngcwele ekudeni kweviki ngeke uvume ukuthi unyawo lwethu lushelele. Sawunamathela kuwe ngoba ulithemba lethu uNkulunkulu wethu ngcwele egameni likaJesu. Siyabonga babe, sesinikele babe saletha lokho lesikubonga ngakho uNkulunkulu wethu ngcwele. Siyabonga baba uThonto uzaqhubeka ube kanye nathi sisaphuma ama-challenges lesibhekene nawo uNkulunkulu othongcwele asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho sanamathela kuwe ngoba wena ulithemba lethu hlangabezana ngezidingo zethu baba ngokwehlukana kwethu emakhaya yethu hamba nathi uNkulunkulu othongcwele sibusise sonke egameni likaJesu amen Siyabonga bazalwane sibona ngentaba osiphile.